keldi. Yusuf, biz bunda yapacaq. Baqıñız! Biz bunda şu Baqıñız, biz şu bunda yapacaq sport. Yap, qızım, yap. Oleg baba. Ana, hopa. Elmaz, Elmaz, yavaş. Yavaş. Ana, tur. Tur, Elmazçıq, tur. Tur, men tutayım. Güzel tut, onıñ içün ellernen tutmaq kerek. Çek, çek. Ana, ayt, qızım. Biz poçarkaya keldik ve bunda yapacaq sport. Bak, rast. Baqıñız nasıl. Qani, yapıñız. Elmaz, güzel tut. Hatice, güzel tut. Elmaz, güzel tut. Tak. Hatice, sen, Elmazçıq, sen ne yapaysıñ? Sport? Bel içün ya ayaq içün maşq. Öyle, qızım? A bu ne? Qani? Отжимать içün, baba. Yoq, o, oğlançıqlar içün. Qani, tatakay baqayıq, video çıqarayıq. Ayaqları kötermey anda şey. Qani, yoq, Elmaz aytamı. Qani, Nazlı. Şimdi baqarım, tatakay baqayım, Nazlı sport yapay. Baba, sen köteresiñ da bunda. Elmaz, çek, yıqılma. Elma, Hatice, bunda yap. O bir taraftan. Kimse kötersin bunu. Baqıñız, bacıqlar. Biz площадкая keldik. Sport площадкая. Maşallah. Nazlı, bunda yap bakalım. Hatice, belnen, aha, güzel зарядка yapay. Yap, qızım, yap, men sana video çıqarayım. Ana, Hatice. Aha. Нет. Sen Selâm aleyküm, Hatice tata. Sportnen oğraşıysız? Maşallah, maşallah. Bu bel içün. O, tataka yapay, baq, bel içün. Вот, Elmaz doğru yapay. Doğru yapay tataka. E, ayaqlarını köter, Hatice. Men bunda bitirdim. Вот. Elmaz güzel tut. Elmaz güzel tut. Aha. Bu pek faydalı вот siz yapqan sport. Отжимать içün. Hatice, sen bunda bu yapardıñ, uçunı da çıqarardım. Hatice, sen bunda tur birinci. Elmaz tur yerine. Elmaz. Elmaz tur yerine. Ne, Nazlı sen bu yerine tur. Elmaz tursın seni yerine. Ah. Bunda Elmaz olmay. A, bunda men turarım. Bunda Elmaz tursın. Bunda Давай. Yoq, men bunda turacağım. Hatice, var, men bunda olayım. Elmaz. Elmaz qızım. Neyse çapayım. Elmaz. A buna qızım. Kel mana, kel sen de, kel oğlanım. Kel, kel, keteyik. Kel, keteyik. Kel sen de sport yap, oğlanım. Baracaqmız? O, ne anda bar? Qani baqayım. A, mana, gögercin uçay. Aha, adan barım? Da, anda, mana gögercin, mana. Qani Hatice Elmazını. Ver men tutayım. A sen çıq, toqta. Yaqınca tut, tut trubayı. Eki elnen tut, demir. A bu ayacığını yaqınca qoy. Bu ayacığını yaqınca çek. A bu köşe, aha. Güzel tut. Ana men sizi baqayım. Oh. Yavaş, o yap, yap, Hatice. Pek atma toka. Elmaz ta. Aha, o. O nasıl güzel yapa Elmaz ta. Ava. Yavaş, yavaş. Oğlu, toqta, toqta, yapayım, toqta, toqta. Toqta. Toqta, toqta, güzel yapaysıñ. Aha. Bu bel içün, qızım. Sen yapaysıñ, prosto beliñ ayaqçıqlarıñ yetişmey. No bu güzel sport içün, bel içün, öyle, qızım? No bu sport içün, bel içün. Şu bel ağırtmadı. Qani, Danya? Dan, dan. Hatice. Boldurdıñ? Ando a bu lıjaya tur, Nazlı. Ha buna balaban soyuna. Men isteyim uçunı da tutır. Yavaş. Man elmaçıqnı çıqarayım. Qani elmaçıq, maşşalla. Maşşalla Naz güzel elmaz tata yapay. Maşşalla, maşşalla, i Nazlı da taka yapay. Sport, beden terbiye pek güzel, bel, ayaqlar içün. Qani qızım, Nazlı bar tataka yardım et ona. O da istey. Sen güzel otur, güzel tut. Yavaş. Maşşalla, maşşalla. Maşşalla, maşşalla. Yavaş, Hatice, sen yıqılacañ, baş sen dibe. Otur güzel. I sideniye tut. Aha, bile tut. Nazlı oldı, yeter. Toqtadan oturmadı. Aha. Oz... Kötere. Belin ağırtmasın. Kelerim, Elmaz. Yoq, yoq, o oturıp olamaycaq. A? O, oldı, yürüñiz. Soñ. Yahşı. Mana baq. Elmaz, yavaş, pek tepeye çıqtıñ. Mana özeni merdiven çıqmaya. Yavaş, yavaş, yavaş. Maşallah, maşallah, qorqma. A bu turnige asıl, qızım? Turnige. Aha. Ana. Ayaqçıqları köter. Da, da. Yavaş, aha, mına üçüncisi edi. Toqtañız, able turıñız. Yavaş, Elmaz. Yürüñiz, o bir tarafta tayaqlar yoq, meşat etmey. Yürüñiz, evge qaytayıq. Anda da bar, able, yür, yür. Bilen, anda küneş te kir andan. Hatya salqın oldı. Yür maşinanen barayıq. Yür, ananı çaqıra. Şimdi topları alayıq, yürüñiz. Varıñız, a o üç turnikke asılıñız üçüñiz de. Elmaz! Nazlı turnike. Elmaz turnike. Bu tarafa Elmaz, aha. Ortaya, ortaya çekil tekrar azıcıq. Ortaya. Kim çoq tutuñız, ellerni baqayım, kimde taqatlı eller. Asıl, qızım. Kim çoqça asılacaq, oña sürpriz, şokolad alırım aşın. Kim eñ birinci ayaqlarını qoysa, küçük bahşış, kim eñ soñunda, balaban bahşış. Asılıñız. Yahşı, yahşı, yürüñiz. Yürüñiz eve.